King lugud ning Dios at king lagyu na pu ning parokya ning Nuestra Señora del Pilar keni pu king San Simon, pabie ku pu ing mayap a oras kekayu ngan pu, king metung a masaya, magrasya, at makabaldugang ka-60 banua ning pangatatag anting parokya nang San Matias Apostol. Ing temang Ting Kasalpantayanan, Kapanayan at Lugud, king ka-60 pamigbuklud-buklud, metung ya pung tune sasapunggul king kabaldugan na at panaus niting kapagmasusyan. Anting balayan ning Apung Ginu, matibe, makatalakad king milabas a anam a dekada, lalu sanang tumibe pu ing kasalpantayanan, sumala ing kapanayan, at milablab ing lugud yu anting metung a parokya king kasuyuan king Apung Ginu, kapamilatan na mu naman ning mabie debosyun kang Apung San Matias. At siyempre pu, lalam ning kekatamung pastol, i Apung Ronnie Cao, pabie ku naman ing metung a mayap a oras kekayu pu. Kambe da ring manungkulan pu, manimuna king parokya. Kawangis ning metung a bale, ing parokya lilingap kekayu anting imang piulian at kakanlung kekayu, e ya maging matibe nung ing asyas da ring tau, ing mabie pisamban, e ya mibuklud at misanmetung tune. Ibat keti pu king parokya ning Virgen del Pilar, pasibayu, aku pu i Among Rick Lusung, babie mayap a oras king selebrasyun yu king ka-60 banuang pangatalakad ning kekayu pung parokya. Panuanan at ingatan na ko pu sana lalu ning Dios, kapamilatan ning Virgen Dolorosa at ning San Matias Apostol, king pamaglakbe yu painturu king mas marakal at mas makaba pa pung banua. Mabuhay, Parokya ning San Matias Apostol. God bless you.